Bona die a totu, BCTV, ite novas de oje, die vintioto de su mese de martu duamiza e vintises. Oje ja l'ischite non b'at giornales e quindi su s'ite novas at a essere unu pacheddu curtzu, insomma, ma cumintzamus deretu, ponimus s'incuadratura classica pro acher bidere sas màtzines, ecco qua comente si presentat oje sa die, si presentat de goi. E chelu limpiu, insomma, bi sun custas nugheddas chi si son acurtziande, non isco ite ine achene, si achen a cucutzare o nono, como l'amus a bider dae su Zaravallu e cun atera incuadratura. Zaravallu nos narat chi custas nughes s'acurtzian e a ora de de mesudie est mesu coculatu e restat mesu coculatu po totu sa die. Oje est sàpatu, trèichi grados temperatura màssima, bator grados temperatura mìnima. Cras, dominica, ecco qua, cras dominica amus chelu coculatu po totu sa die e addirittura verso mesudie, dae mesudie a sas duas comintzat a proere e poi tzelat unu pacu e torrat a proere dae sas bator in poi, quindi torra abba, ùndichi grados temperatura minima, bator grados temperatura massima. Ischites chi istanote cambiat s'orariu, però mi so immenticatu de allora bidimus unu pacu orario allora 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 bidimus unu pacu de buscare una matzine ecco qua accetta e chiudi praticamente un attimo ecco che l'amus imbiatu ah no l'at imbiadu est como ja arrivat quindi b'est su cambiu d'orariu in pratica devimus ponnere sas fritzas in custa manera cioè Praticamente che las devimus ispostare a sas tres, dae sas duas a sas tres, e quindi cras a cando son sas otto sono sas sette e così via, insomma, ecco, e quindi non che pesamus un'ora prima, perdimus un'ora de sonnu, però insomma l'acquistamus de luche. Andamus a dae innantis, 'idimus oje b'est istatu su ismurzu dae parte de Pauleddu, Donex, po sos mastros d'arte, artigianos, in derivatzione italiana, cioè bella initziativa custa, totu cuntentos de custa bella cosa. Andamus poi a ateras novas, ecco b'est custa de sa chi su trèichi e su dechenoe de aprile, Primavera al Parco di Tepilora, tour in quad e pranzo tipico partenze dall'agriturismo Ertila, info prenotazioni 366 379 trintachimbe bintibattoro. Risponde Fabio, Sardigna Experience Quad Tour, paris chin s'agriturismo Ertila organizan custa bella cosa Primavera al Parco di Tepilora e nos la pintan in custa manera, insomma, pronti a vivere la Sardegna più autentica? Noi di Sardinia Experience Quad Tour vi portiamo nel cuore selvaggio del Parco Tepilora, un'oasi di natura incontaminata dove il tempo sembra essersi fermato. Ma l'avventura non finisce tra i sentieri, dopo aver fatto il pieno di adrenalina tra panorami mozzafiato, Ci fermeremo per rigenerarci all'agriturismo Ertila, ad attendervi un pranzo tipico preparato secondo la tradizione per concludere in bellezza una giornata indimenticabile. Quando? Dal 13 al 19 aprile, partenza agriturismo Ertila Bitti Crochedda agriturismo Ertila e basta insomma però bi mancat carchi cosa cioè Bi mancat IT, bi mancat s'estensione, non isco, b'at carchi cosa chi non torrat e comunque siat bi son sos telefonos chi bos apo già lessu e e. E bi mancat però su eventu de oje chi no apo cumpresu ite 'ina at fatu e quindi racumandu male 'atu si bi torrat e lu torramus a imbiare s'eventu de oje, eccolo qua, l'imbiamus deretu, ecco e arrivat in sa creja de Santu Jolli dae sa morte a sa resurretzione, paraulas, cantos e matzines po 'aeddare de su patimentu de Gesus apompiande a su mundu de oje e a sa 'idda nostra. Organizat Sotziu Culturale e Coru Parrochiale Padre Salvatore Carzedda. Aberit su probanu Don Totoni Cossu, cantos armònicu bitzichesu Giovanni Farre, coru Padre Salvatore Carzedda, solistas Grazia Bella e Bachisio Pira, mùsicas de Bustianu Delai. Commentos originales in limba e in italianu. Totu custu sàpatu oje bintioto, creja de Santu Jolli, a sas ses e mesa de sero. Quindi a sas ses e mesa de sero comintzat custa bella initziativa de su Sòtziu Culturale e Coru Parruchiale Padre Salvatore Carzedda. Chin custu terminamus Ite Novas de oje, no amus àteros cosas de nàrrere, non b'at giornales e quindi tancamus chin sa sòlita musichedda de Vanni Chessa de Itiri, Vanni Chessa de Itiri, non su 'e Vitzi, chi est unu cantante e puru sonatore. Ecco bi semus. A menzus bidere, die bona a totu dae Vitzi TV. Adiosu e menzus a cras.